Amaa baŋ mi yi ti ku bahi ku. Mba. Mba. Nyini wula ka n daa yɛla? N daa bi yɛla ni bi bɔri ni ti lan nya a ka a kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. N daa bi yɛla lala. Daɣila a tibili m-bi wumda. Eh? To zuŋɔ din tariga m bi bɔri ni n lan nya a yili ŋɔ, a wumya bee? Tɔ, m ma wumya. Di pala n diɛmdimi, n nimmɔhi ka n yɛri a, a wumya bee? Wula ka n daa yɛli? N daa bela ni m bi bɔri ni n lan nya a mini bia ŋɔ. Haifa! Haifa! N ku saɣi n nya anfaani ni be shɛli ka yihira di ni m-pahila din be. Ya ka a chana? N ku yɛn nyɛ o mi nyaaŋa ka n kana. A chɛ a naan nyɛ o kpɛma. Nyama o ka kana. Ya bi yɛn ti dɔɣi mi ŋɔ bee? Fimfim. Ka di a yuli a ningbuna bee o? Ŋuna n-tiɛha tuuni kam ka bɛ yi pɔha. A ʒimi ka yi naa ku tooi niŋ. Ka n ku tooi niŋ ka zoori maa yaɣiri ti yɛn di n-kpe. To a biɛɣu dali bɛ. A ni ku niŋdi ka n lihira ka shina maa. A ni mi so bee a ni ʒi so? N yi ti bibiga duu ŋɔ ni, n yi ti bibiga. A yi ti tooi kpam ti ma na kaman. A nyɛ a ni piligi maa, ii mara a ni piligi maa a nyɛ kom. Yaa a ni piligi maa a nyɛ kom. To ko niriba mali ma zaŋ chaŋ ti ni n bɔri ni a baŋ ni kuliga ka n yɛli ni a chaŋ maa zaŋ chaŋ ti ni. Chaŋ ti ni. Bɛ kpɛma a chiri yili ti kpa dee Mewura Aturu kpɛna ti kpuɣi garawa maa chaŋ ti deei din chaŋ. Chama. Kana bo Mahamadu alaafee ka n yɛli deei Jamila tu bola maa ni n bola a mina ni n ti bɔhi a bɔhigu ka a labisi ma. Mahamadu a mi yi wula bɔbu ka a bɔri bia ŋɔ? Man bɔrimi ni o lɛbi m paɣa. A bɔrimi ni o lɛbi a paɣa? Ni bɔbu yɛlimaŋmaŋli ka di be a suhu ni? A dihi tabili? A ti yɛda? Ti yɛda maa. Ee, n ŋɔ yaa. Ka bimbo ka a yɛn niŋ ka n dihi tabili ni a bɔri Jamila hali ti yaɣi? Ma a tima soli ni ni n yina bo m ba ni booi ti ma. N yi ti a soli ni a yina bo, a ba ni booi n ti a. Ka daa n tooi gbubi o. A ni tooi gbubi o ka n nya o ka n suhu paligi ka n laa. Naawuni yiko ni maa. Ka naya. Ka saa o bi mira. Jamila. Shɛli mahim mali. Ma bi nyɛ o niŋ shɛm. Bɔ ka o niŋ? Nyɛ bɛ ma ni niŋ shɛm. Ma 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 ma. Man di pun bɔrila nyin nyɛrilana n zaŋ mali n tima. A wumiya bo? Chɛlo ka yi si kpi. Man bɛ ma maro. Yɛla ni ka man yaha maa bɔla bala. Ma wai ma fa ma ba. Ismail si kpɛ duu. An wuto kpɛ duu. Chɛlo. Wai ma. Achilo Isma! Isma! Wai. Ma. A shee bɔra di bi viɛla bɔya nyɛ a puu. Achilo. Asawuliga. Gafara. Gafara. Dibata. Nyin nyɛla dahima n-nyɛ yiko hali n-ti maani buɣim ni a duɣi ti. A nyɛla yiko ni a mali buɣim duɣi ti. N bɔri ni n yɛla, bee n bɔri ni n baŋ sakaafa. A ni kuli be yiŋɔ bee ti zaa ni be yiŋɔ, a na mi n-nyɛ ma ka n kpe a yɛla ni. A na mi n-nyɛ ma ka n gari a yiŋ sambani ni bɛ di ti yɛli a guli nyaaŋa. Bee a na mi n-nyɛ m ba a yili ŋɔ sambani ni. Man yiŋ nɔhi zaa ti tabili m biŋkɔbiri zaaha, n zaŋ ba mi ʒili. Mani n zaŋla m biŋkɔbiri n-laɣisi ba ʒili n-yɛli ba yɛtɔɣa, ya bi gɔni kpɛna a yiŋa, dama biŋkɔbiri m-bi mi bɛ ni chani shɛm ka chani yiriŋ pihiri dira, ya bi kpɛna bɛ di gari a yiŋ sama, bɛn lɛbi ti kpɛra yiŋ. Ka nyini paɣ so ŋun diri ka nyuri ŋɔ ka a bia kana ti zaŋ m bia n-yi, ka m bi nya bia maa, ka m bɔri ni n yɛli a nya ni kana ka n di shɛli ŋɔ maa ni, n taɣila dahin yini wuntaŋ ni di lua. Naawuni so bia maa yi bi yi polo, m bia maa yi bi yi polo, din yɛn niŋ maa, a ni zaŋmi la ka a ni ku laŋ o biɛrim maa yaɣili ka na yɛn pahi biɛrim. Shɛtu a karimbaani. A ni yɛn tiligi sɔɣu maa shɛm maa. A karimbaani. Naan yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa. Haba ka kpɛna a yi bi dɔŋ ni. Yaa karimbaani. A yi dundɔŋ puuni ka n yɛri maa. Di ti ma biɛrim. Ka n ʒiya ka n suhu darita n kɔŋdi dooshee, ka a gba yi a yiŋa n-chaŋ chiŋ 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 n-kpɛna dom a yiŋa, a nyaŋ a yiŋnima, so kani ka kana ni a ti yɛli ma a yubu ka yi bi paai bɛ na bi dɔɣi a bia lee kana ti. zaŋ ma m-bia yi, ka m bo o shee ka bi nya o. Ka a nya yiko n-kpɛna ni a ti yɛli ma a yubu ka yi bi paai a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ti ma maa, man bi ba, m bi deeri li. Nyama, a yɛn ni a ti ma wuntaŋ ni o lu, a ni nya wuntan shɛli din puhiri na ŋɔ zaŋ chaŋ a gbaai ti yɛn ŋme m-pomi ka bi labisi, ka n yi bi nya m bia ŋɔ. A ni baŋ ni shɛli yɛtɔɣ wuntaŋa, shɛli n-doli mɔhim ya binshɛɣukam. Pɔi n Duuma la Naawuni so ŋun gbibi ti nyɛvili ŋɔ yi ma yɛn kpɛri ni a yuŋ dundɔŋ ti maa, bɛ ya ka sambani ni ka n yɛri maa, a yuŋ dundɔŋ ni ka m paana, a ku tooi ti ma wuntaŋa ni zaŋ chani a gbaai. N yɛrim ya wuntaŋ ŋɔ ni o lu a bia maa yi bi yi polo m-puli n naai so yi. To ʒiya ka a nya. A ni nya binshɛɣu din yɛn. Yaa ʒiya ka a nya binshɛɣu din yɛn. Man kuli yɛla ni a yiŋa. A wuhila ni a yiŋa so bi toora. Ka zaŋ li kana na ti. To tilim ma ka a nya. Nyama wuntaŋ so ŋun puhiri ŋɔ m-pomi ka bi labisi ka o ti yɛn chaŋ a gbaai ka m bia ŋɔ yi bi yi polo. A ni baŋ ni binshɛɣu yɛn tom wuntaŋa shɛli n-tom mahim gbunni. Suŋa ka a yɛn ba. Ka a baŋ ni man bia ba. Yaa suŋa ka a yɛn ba yaa. Suŋa ka a yɛn ba ni kuŋkɔna yi kpe taba. Shɛli yɛn maɣilim. Suŋa ka a yɛn ba. Din yɛn maɣilim maa amaŋmaŋ mi din yɛn maɣilim. Amaŋmaŋ mi din yɛn maɣilim. Dibata, wula ka a fɔhi ʒiya lala? A fɔhi ʒiya ŋɔ maa di gbunni din nyɛ shɛm ka m bɔra. Amaŋmaŋ mi din nyɛ shɛli. Yɛla n-zoogi. Yɛla ni zooi maa. Yɛla maa zooya. To dina n-tahi ma na. Yɛla ni zooi maa n-tahi ma na, ka n kana ka bɛ sɔɣi a mi jira la, ma ni tim na, ma ni tim mi na. Ka doli yiŋa ka biɛhigu maa ka di bi niŋ ti ma ka n kamaana. Din zooi maa ka a nya li wula? Ma bi nya li shɛli. Nyin ku bi nya li binshɛɣu. A tɔɣisira di ŋubiri ni pam. A ku lihiri li mi ka di doya, ka di fo n-doya chichi. Man bi lihiri li. Man ku tooi yuli li lala, dama man kɔŋla gom yiŋa ka kamaana, man ku tooi lihi li lala. Naɣila n nyɛla yɛlli maa kpaai shee ka chaŋ. A mi jira lan ŋmaligibu maa ka Naawuni yi ko ka yi ŋɔ bu kpahinima. Ka m mi bɔri ni m baŋsi ba man ni kana kandi shɛli ŋɔ. Naɣila n nyɛla yɛlli maa kpaai shee ka chaŋ. Yi yi gbihira man bi gbihira. Man gom shee di kpahimi n neei maa. A yɛtɔɣa ŋɔ maa ni chaŋ shɛm ŋɔ maa, man bi baŋ di soli. Ɛhɛ, dini n-nyɛ dini? Dama n zuɣu ti ma ya ŋɔ. N dama a zuɣu ti a. Dama n zuɣu ti ma. To dama a je ni yi ŋɔ bu kpahinim maa ni sonim maa, bɛ ni pun naag a ʒili maa, bɛ lan bahi jaha, bɛ ni jaha, dama man ku daai a zuɣu, dama man ku chɛ li. N ku chɛ li, naɣila nyɛla di kpaai shee ka kuli. A nya Mahimaru? A mi o ni be luɣ shɛli? A niŋla hmm. Hmm maa ni ka a yɛn kpalim ti kpi. Bɔzuɣu ka nir bilindi nyinyari? Ka wula ka a bili nyinyari ka a nyinyari sansaya ka a ni ti ti a lami ka a ku tooi kɔrili ka yɛn niŋ dama a zuɣu taai? To nyin ni zaŋ a nyinyari maa n-kpa tiŋgbani ni n-kɔri ka ʒim yi. Man ku zaŋ li kpa tiŋgbani ni n-kɔri ka ʒim yi. Man ni ka ŋɔ maa, man mini ban bala, man mini ban be ŋɔ yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni, bɛ ni bɔri shɛli din ka m bɔri li. Naɣila man suhu ni bɔri binshɛɣu, naɣila n niŋ li mi ka chaŋ. Dama m mi ni a nintam kumsi, n nintam kumsi n-nyɛ li. Ŋɔ nyin ʒimi kuhiri ka nintam yirina, a bi mila binshɛɣu din be n suhu ni, ka a ti vurila nintam a zuɣu taai. Tim ŋuna ti mali li. Tim di beni ti mali li. M mi ti mi ni mali tim maa, ti bi mali li mi putɔɣu ka bi mali putɔɣu ŋɔ maa, to di maa bi sabisa mini lɛla ka bi ku m-bahi yom. A yi ku nir ka ku tooi di o fali. Ti ni niŋmi n-zaŋ gu kaman zuŋɔ dali zuɣu ka ti ni di li. Hal nayili zɔŋ ni ka bɛ yi boli ma na ti gbani m-bɔhi ma ni yɛn ni mali tim. Tim ŋuna m-mali li. M mi bi zaŋdi mi booni n-tabi bihi yoli. N zaŋmi ni n gu m binyɛrisi. Ka wula ka bɛ ti tɔhigi m bini? Tɔ di saha maa nyin ni a yi boli ŋumbala yili shɛli nira, amaa dimbala la ŋun ŋuna n-ku chɛ. Di zuɣu lihimi di zuɣu, di zuɣu n-tahi ma na. Suhuyini, suhuyini. Naam. Amaa kpɛm yɛla maa ni paai shɛm maa, cham puuni din bi waɣa ni din bi waɣa ŋɔ nti lihi bɔɣu ni ti ni sa yu shɛli din sa chahi ka ti pii ka chɛla ka a pii shɛli maa mi ka n mali o shili ka o kuli. Ni ka ŋun kuli? Ka ŋun kuli? An chɛ ka mini nir tumdi tuma ka di ŋmanila zinchili be di puuni. Ŋɔ yaa maga ʒe n-tahi a pun bi yɛl o mi. N pun bi yɛl o la wula? O miri yɛla, o pun bi yɛl o la wula? Gafara! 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 Kpalikpaa! Gafara! Bantoora, boli o yi. Kpe o tɛni o tuma ni. Kpalikpaa! Yimina! Ni nyɛ kpalikpaa shɛm o nyuri dam. Da nyuri so. Yi mahari. Bantoora biɛhigu kuri ŋɔ zaa nyɛ mɔhi chɛndi bini ŋɔ. Kpalikpaa! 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 Maa ʒina ʒini ma. Ʒini ma. Wa m ba. Kpalinkpaa. Gaʒia. Kpalinkpaa. Kpalinkpaa bula ka n bola maa. Buta. Bɔɣalelo. N ŋɔ yaa ma gaʒia. N bɔri ni a labisi ma, ya bo ka a lee lo. Nira yi bi baŋ binshɛɣu din niŋ na, a ku tooi labisi li. M bi mi a ni lo nia shɛli ka bɔhim ni bɔɣu n-lo ma. Nyini bi nya ti niriba ata maa zaa ni no tab napɔŋ kpahi na? A bi nya ti? Nyini bi mi ni nimmɔhi chani ni ka ti chaŋ na maa? A ni nya ti maa, di bi niŋ alahichi maa. Yɛmma ŋuna ma gaa ʒiya. Ni nyɛ ma, ni nyɛ ya shɛm maa, n yɛma zaa ŋmami. To, Dagbaŋ kpamba mi ŋmɛbu ŋahili ni yi chɛ n-tɔbu, yi bi sɔɣi tab tɔbu tim. Bee ka laa, dinzuɣu din niŋ ka m mini ya zaa tuhi tɔbu yiŋ ŋɔ maa, di yi niŋ ka yɛtɔɣ shɛli yi paana bee yi wum yɛtɔɣ shɛli bee yi nimbiɛhi yi ŋɔ m-pali, yi kana yi bi sɔɣi ma, di tu ni yi yɛli ma, domi kpaliŋkpaŋ ŋɔ maa m bi biɛhilimi, m bi buhilimi, di benimi. Ee, kpaliŋkpaa, biɛri mali ma pam ni Naawuni ni zaŋ lana ni yoli n-ti a, di dimaŋ ka a diri a maŋa n-niŋdi ti ŋɔ maa. Wula ka ti mina tumdi tuma ka a zaŋ a yinsi be tuma maa puuni? A bi mi ni din pii ka a nyɛ doo maa, di dimaŋ ka a diri a maŋ niŋdi ti maa? Ti yi zali zaligu, zaligu maa dabisili maa ti yɛn pa, a bɛn chɛ ka ti nya di ninneesim. Ka di lee nyɛla bɔzuɣu yaa ka a mali bee kpiɔŋ ka a mali? Ti a bi mi ni tuma ŋɔ maa ti ni tooi yahi a dini nini pɔbbu ni neebu. Bɛ ma na ʒiya naan deei suhigu din kuli zabiri ma ni o yɛtɔɣa shee yi chaŋ di yi nyɛ doo ŋun nina yi ku pali di yi pali lana mini dee binyɛra yɛla ka o bɔhira di di lee chaŋ n ʒiri luhira n kɔrita ka yihi n kpahiri lana na ti tira ka a ŋubira. Di mi yi nyɛ bihi bɛn pili ma yɛla ka o bɔhira, a bi mi ni pupɔɣu ti gbuni saɣi ʒiibu. To shɛli kam kuli bi zabi ma da a ni daa kuli deegi dee daga doo la lan shɛli ŋubila a ŋubi a bahigu lana a ku lahi nyɛ lana ŋubi. Ti ku lan ku n yihi binshɛɣu kama zaaha ti ni baŋ ti ni yɛn kpɛhili shɛli. Ti ni baŋ ti ni yɛn kpɛhili shɛli. Chɛliya laa ka ti yɛl o ti chɛ ka o baŋ binshɛɣu zuɣu din tahi. Daliri shɛli din ʒi ti na. Ee, kpaliŋkpaa. To, n wumda gaashiya. A mi ni bakɔi shɛli din garila nti tum tuma bee ti bi tum? Di tumya. To, ka gari ka tiŋdam ni di pun yɛli ni ti gbuni bɔrila di yuma. Pali n-nyɛli o nyami ka yɛli, Nachimbil so ti ni zaŋ tum tuma la, bɛ chaŋ kpeen duu ti zaŋ o ma kpɛm na. Ka o ma kpɛm maa bi zo dabiɛm, ka bi zo vi, o mi bi zo zarigi. Ka o ma kpɛm maa kana ni o yɛn fala bia maa bahi. Ka n ni di pun yɛl a ya ti ni mini piiga ka a nyɛ doo m-be ti ni. Lala bini maa dii niŋ, lala bini maa dii niŋ kpaliŋkpaa a kani. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a maa, ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa dii niŋ a kani. Maa ʒiya, maa ʒiya. N wumda. Ʒini ma. Maa gba mi ni a dii ku tooi kuma ŋɔ ka yiɣisi. Ŋɔ maa di nyɛla tɔɣisigu ka ti yɛn tɔɣisi. Bee ka laa? Ɛɛ, Garika Tindam. Naam. Yi nyɛ n ku yɛra ka n ku fo ka maai maŋ ʒiya ka zaŋ n zuɣu n kpuɣi n nina ŋɔ n lihiri zuɣusaa ka yuuniya. Bɛ ni boli ma kpaliŋkpaa ŋɔ maa, n bɔri ni n tumla kpaliŋkpaa maa tuma. Bɛ ni ku nyɛ doo maa, n bɔri ni n tumla dotali. N mi ni magaʒia ni kana bee yi ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa, yɛlimaŋli yi mali yɛlimaŋli. Domi di yi niŋ ka yi gbaai Bin lana ŋɔ maa ŋuna m-bɔhiri di yɛla bee bin pilimi ŋɔ n-tooi bɔhiri di yɛla. Nyɛ min kɔrigira. Bee ka lala. To amaa ni yɛn yɛli shɛm yaa, yi yɛli ni o ma kpɛma maa kpeen duu ka o yina yoo. Bɛ yi bɔra ban cham waa n-tuɣi. Bee bɛ yi bɔra ban cham liŋgbuŋa nti zaŋ o ma kpɛm na ni o ku tooi niŋ binshɛɣu. Ai, nimmohi m-bala o. Nyama! Gari ka tiŋdam yɛn yɛli ya miya eh binshɛɣu ka bi ku tooi niŋ. Yi nyɛ ni yi na niŋdi shɛli maa eh diɛla nabala. Pumpɔŋ ŋɔ n ko n yiɣisim zamaga ʒiya n yi gbihiri maa maa pa kpahi neema domi duniya ŋɔ eh bee Dagbaŋ ŋɔ bia naɣ bɔbu kpahi n ti yaɣi man kpalim kpaa zuɣu naɣila man duɣi bahina. To ni bɔri yɛltɔɣa shɛli m-bala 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 ni bɔri ni a yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ka di kpɛri ma m-bala a ti yɛri ŋɔ maa di duri ma mi. To a nyɛ o ma kpɛm maa yaa n zaŋ o niŋ guŋgbaɣu ni. Tini ni ni pun bɔri shɛba tini ni bi zaɣisi ka biɛɣu bi neego ka o gbihi bali. Maa je ŋun deeni ku yi deeni ka a chɛ ŋɔ maa kulimiya. Kpaliŋkpaa a nya n yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di yi niŋ pali ya di yi niŋ pali shee a ni ʒe n-niŋ bini wuhibu dali la nyini ka yɛn ti ya mi ti yɛn wuhi mi bini maa nyini ka yɛn ti maa mini gari ka ti ta a ku yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di chɛ ka di Di bi niŋ maa di niŋ maa maa ʒiya. Yɛri n-dee yi niŋ shee a ni ʒe n-lari o bini wuhibu dali nyini ka yɛn ti mi maa. Ai di niŋ maa. Ashili o. Ashili. Ashili. Aba. O niŋli. Ai ni niŋli. Ai. Man toora ti chɛm. Chɛmiya. Ai. O ku tooi. Ŋɔ ŋun yaa. Ŋɔ di bi zaa man kpalim kpaa jinjam tankɔɣira. Chɛn ʒe bini maa yɛn tim mini gari ka tindam suŋ o. Laa ka a daa lan zaŋ min o tiŋ gomali ni a ku yili. Ka o ti beni m-barila bibihi. N-ku bihi ŋɔ yaɣiri nimaani. Ai, to ŋɔ ma kpɛm ka bɛ zaŋ maa na. M bɔri o ni biɛɣuni bɛ sa ti yɛn chaŋ ti zaŋ so ŋun ma pili o ma kpɛma ka o yi ni o ku lan kana. Amaa ka chɛ maa ʒe nini ŋun yɛli ni dee n kani ŋun ŋuna. N kani ŋun ŋuna maa ŋun ŋuna yɛtɔɣa n-nyɛ n guli. Nachimbili suŋ ni paɣasari suŋ ŋɔ ka bɛ bɔri taba. Bɛ lahi bi yɛli ya ni bɛ je ka bo yɛla m-bala. Yoolim zuɣu ka nachimbili ŋɔ ti nyɛli ya. Paɣasabila, ka wula ka a gbubi jɛŋkuno ka kuhira? O ba tala nyɛ nyɛhi. Ka o daŋ ba tala nyɛ nyɛhi a bi zaŋdi o bahira, a gbubi o ka kuhira. Jɛŋkun sabinli ŋɔ ka bombu sun yɛtɔɣa ti ma ŋɔ. Zon jɛŋkuno ŋɔ bahi ka bu sun yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Eh? Naa ba paɣa n-suri ka jɛŋkuno m-bala. N surili yuri m-bala. N yi dani m-bala. Boo. N yi dani m-bala. M ma n-jɛm mini o biɛhigu ka niŋ o shɛm maa. A ma n-niŋ boo? M ma n-jɛm mini o ka niŋ o shɛm maa. A yi dan kaman wula? O laɣim ma mi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ka pumpɔŋɔ yaa? Wula ka a bɔri pumpɔŋɔ? Ŋaa ba, n bɔrila ninvuɣ so ŋun yɛn sɔŋ ma. Di zuɣu dim suɣilo di yi nyɛla a mila so, nyin zaŋ ma chaŋ o sani ka o ti sɔŋ ma. Isima, isima, isim ka ti paai n-yiŋ ku bɔŋɔ, ka ti kpe ka ti nya Naawuni ni yɛn tum o nam tuma shɛm. A wumya? Isima. A wumya? Nachimbili suŋ ni paɣasari suŋ ŋɔ ka bɛ bɔri taba. Bɛ lahi bi yɛli ya ni bɛ je ka bo yɛla m-bala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق. ثانية قرنية ليلة قرحكها. ثانية قرنية ليلة قرحكها. ثانية قرنية ليلة قرحكها. ثانية قرنية ليلة قرحكها. أعوذ بكلمة الله تامة من شر ما خلق. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فعلنا ولا فعلنا ولا تبقى تتمنى ولا لا يكون بقى بافا ما ميسر شيء بافا Zuwari, a nyɛ bɛ bɔ i niriba ayi ŋɔ maa i bi kpaŋsi musulinsi. Baafa, baafa n bi mi sari shɛli. A yuli. Allahu akbar. Muhammad. Ti daa nabi yuli ka a diri maa. Lan lee maa n zali teeni shɛm. Man nini ku nyɛ a musulim biŋ. Amaa a musulinsi di bi yaɣi lala. Bɛ ka a nyɛ musulima ka ka imaani. A ni nyɛ musulim maŋli, shintan shɛli bɛ ni zaŋ gbaaga maa, bɛ naan ku tooi zaŋ li gbaaga. Lema jɛnkun sabinli ka bɛ lɛbiga. Ka a paɣa ŋɔ domi o yɛli ma ni a paɣa nyu o, ka o zaŋ a darigi ni o chira ayi m-bala. Ka Naawuni ti chɛ ka n gariti n yiŋ sambani ŋɔ ni ka nyu n-gbibi a n-ʒiya kuhira. Ka Naawuni zani n nyaaŋa, domi Naawuni n-niŋ li maa. To di zuɣu ni yɛn yɛli a shɛm, yi niriba ayi ŋɔ maa kpaŋsi nya musulinsi. Ya yi kpaŋsim musulinsi, tiŋkani ka yi yina? Ha? Yɔŋ. Ku lan yɛ yɔŋ ŋɔ. To ni yɛn yɛli ya shɛm, yi kuli yin zaŋ Naawuni bahi tooni ka dola. N dee be Naawuni bahi tooni ka dol o, binshɛɣu n-kani n ni tooi biriga. Binshɛɣu mi n-kani n ni tooi lɛbig a bee n ni tooi ku a bee n ni tooi di a nyɛvili. Domin Naa maa n-yɛli ti ni ti suhim o ni o nyɛla ŋun yɛn deei ti suhigu. To di zuɣu zuŋɔ Naawuni deei man suhigu ka deei yi gba zaa suhigu. A wumya? Amaa bayan ŋɔ maa din nyaaŋa n yɛn zaŋla nintua ŋɔ ti a. Saha shɛlikam chɛ ka di be a sani, ka Naawuni ku a ka chɛ Shiɛtɔani min o dabari biɛri zaaha. A wumya? Ɛɛ? To di zuɣu kulimiya yɛtɔɣ shɛli kani. Puhiya yiŋnima. To ami, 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 ami. Naawuni, Naawuni deei ti zaa suhigu. Naawuni deei ti zaa suhigu. Alhamdulillah. Ŋɔ maa zaa ka n daa nya ka fabili ka a ma bi saɣi ti ma maa. A ni o zaŋ o baa ni ni kuli yiŋa n-damdi ya ni kana a kaabu ŋɔ maa, a ni ʒi ʒiri shɛli ŋɔ maa ni tooi ŋmaligi ka chɛ a, ni tooi kuli ka chɛ a. A ni o kam ŋɔ maa ka n daa nyari ka famdili ka o yɛn ma nandi fabili ma o baa ni o bi yi n-guui ka chɛ ma m mini ŋuni ka n ni tooi be yiŋa, n ni tooi be kpe. O di pa taali ni kpalim Naawuni sani. Binshɛɣu a bi wumdi a nyee nyɔni a maŋa. Doro mi gari lala n-gbahi niriba ka bɛ yiɣisi Naawuni ni o yiko ni n-tuuli fabila chanila Naawuni sani, n-dumila Naawuni ni yiɣisi a tima ni ya ŋɔ tiŋgbana. M bi biɛhim la ya ŋɔ ka ʒiya. Gun bindigu nyɛ ma, bɛ bi sa ma. Bee waa ni fa a tima, ka tule bi fa a tima. Kamkam di ku niŋ a di kuhira. Miri ka a kuhira, m bi tum taali shɛli m mali kari. Bee waa ni fa a tima, ka tule bi fa a tima. Lufa titali la ni o ni fa a tima, binshɛɣu ku niŋ a. Di kuhira, amaa pumpɔŋɔ n ko tali maa m-bɔbi ma kaman yɛri ŋɔ maa. Amaa ni daa beni ka n yɛl o ni kaman o wuɣim o zuɣu sani ka o yɛli ni ŋun zɔrila dabiɛm, a ni o ni zɔri dabiɛm o baa ni. O ni zɔri dabiɛm o baa ni daa famdiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, dini n-ka baa ni a yi kuli yiŋa n ku tooi ʒini. A ni ʒi ʒi shɛli ŋɔ ni tooi ŋmaligi ka chɛ a ni yiɣisi Naawuni ni o yiko ni a yi yiɣisi. Binshɛɣu bi niŋ a, a nyee nyɔni amaŋa, a bi nyo. Binshɛɣu bi mali a. So. Bɛ kpɛrila ʒili ŋɔ gba ti nya ba bɛ vaari di lihiri ba bala bala naa zuɣusaa ti pahi suɣuri di kuhura a yi kuhura zuɣu maa di lan pahi pahi suɣuri pahi suɣuri a ni kuhi polo ka baŋ a yɛn niŋ shɛm ni na ʒiya gula ŋɔ maa kuhi ŋɔ maa di saɣi ni a doro ŋɔ din bi saɣi ni maa suhi ka ŋun sɔɣi ma a yi kpi ka ŋun sɔɣi ma n paɣa di yɛri lala. Zahigu maa pahi suɣuri a yi kuhiri lala a ni kuhi kuma ka a yi ʒi kpi ŋuna a ni kpi a yi kuhiri lala a ni kuhi kuma n pahi pahi suɣuri a zuɣu ka. Mantora Salima Nagarka Dundam Kpalinkpampa Bisugu Kautumni Tumango Yung yimalin tizibra Dabiam nole Mami Ankyar Ngoma Ane Biabe Oh yeah, oh yeah, Yalamba, Yurulum zo mama wulyabla. Yalamba, wutale nyedin yekul garola ya. Yalamba, Yurulum zo mama wulyabla. Yalamba. Kan zaŋ a nɛma taana ka a chaŋ ka a che ka n niŋ hali ti kpɛhima zɔra bɔŋɔ som Naawuni. Man ni yiɣisina hali zina gba man bin ku yɛri zina la man na ʒini fɔɔsi paɣa ni ŋɔ zina biri ti yɛri kamani binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa. Ka ŋɔ mi nyɛ dani. Dama man ni nyɛli shɛm binshɛɣu din kpɛm mini a sunsuuni ŋɔ maa di ku ʒimi ni n bo a n pahi n paɣa maa zuɣu. N bo ŋuni? N bo man ŋun ʒiya ŋɔ. Afa. A zɔri ka suɣiri o. Ya a zɔri ka suɣiri o. Yi pili ka a yina. Yaɣa m-bi yina. Yaɣa m-bi yina. Ŋuni ka a tum tuma ti hali ka di ti paai ni a mini o dɔni ŋɔ. Tumma ni m-bala. Amaa ka mani ka a zaŋ dɔni maa, dama a pɔri pam ni a dɔni ma. Afa mani n tumdi n tuma bee ka n zali n zaligu ka a yɛn yiɣisi li ka yi ni afa n-nya. Afa zina niŋda. Teeku. Ka n zaŋ mahimari leei jaŋkuno ka a lebigi o ninsala. To a ni lebigi mahimari so ninsali maa, ŋun ti ŋmaai saɣim dira, ka nyin ku lan beni. Ka n doli chaŋ. N yɛn chami ka a baŋ ni ka n tɛhiri so nini n-nyɛ ma. Din ka n daa pun nya ka famdiri ŋɔ maa, man na bihi dahili ka bɛ chi shiri ku yɛn niŋ ŋɔ ti tibo sɔɣi ŋɔ shiri suu maa. Bɛ ku yɛn ni tim naaya. N dila tim zaŋ guli m bini m bi boli so binyoli tiŋgbani ŋɔ ni. Ka yi ti tum ma tuun shɛli yin tum ma ŋɔ maa, ka a niŋdi nambɔ shiri ŋɔ, di niŋdi nambɔɣu. Nyin dee yi kpila zuŋɔ zuŋɔ, bɛ yɛn sɔɣimi ka sɔɣi lala nim maa m paai zuɣu. Tim din benimi ka tim be. Tim benimi ka tim be. M bi bɔhimi dili kali nyɛli n zaŋ tima. Di pala sɔɣisimli n zaŋ nyɛ n zaŋ tima. To di zuɣu yɛlli kam ku chɛli ka lihim ma. Ka nyom ka o ma yɛla niŋ o doli o nyɛ mari n yɛli ka o gbaari maa pahi suɣuro pahi suɣuro di kuhura pahi suɣuro an kpam pahi suɣuro. N paɣa oo somiya tuma ti sɔŋ bini gbaai bini n warigi bini ŋɔ yɛn vama bayo lama yi baani ti nyɛ zuɣu dalima ka daa yɛla pipi yi yaa chi sali yaa duuna bi so yina ban kɔŋkɔŋ kpahim aba soyine aba soyine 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 zuɣu dalima ka n daa fam dalima ye yaa nin tam tiŋa soyine manguli soyine n sɔ bia ŋɔ ye. Ka o yɛli ni bɔsa ni ka n lɛbigi chaŋ kunu n ŋɔ yaa man ni bɔri shɛm ti n bɔya soya n kuli yiŋa n niŋ o suhu maaya. N kuli yiŋa. Wummi ni n yɛla shɛm ti kuli yiŋa o suhu n maaya ka ti yi polo bɔ taba ka di dii naagi o kuli ma ti kuli yiŋa di so. N kuli yiŋa a mi ni zaŋ a yina yuma shɛli kaman bɛ yɛli ti kuli ma ka yin ʒiya ni ti kuli ma oo. Ai a kpɔra yin kuli ma man na bi kuna. Ni yɛ ti kuli ma ti kuli ama suhu ni maai ka n di bɔha ka di naai. Koi ai man ku nyima na ku che ka ti bɛni ya ti ku bɛni di saha ti ti n kuli yiŋ la n ma ni kpi di pala ti n dee wa n kuli ka o na ku be o nyɛvuli woi yɛlli ni nyɛ ti di zuɣu yaa ti ku bɛni ti ti n kuli n ma kpiya. Ama ŋun kpiya. Doo zuɣu ka a bɔri ni a ma kpi. Doo zuɣu ka a suhuri ni kpi. To man lee kola jɛnkunu ka bi lee o ninsala ka di bi gbaai ka suhu bɔhibu ni tɛha ka a ti malila i kpam yɔɣu i ti yɛn kuni a ma kpiya. To yɛn chɛmi ka o lee ba lɔɣu ka a nina ayi nya. Yɛn lee kola ba lɔɣu ka a baŋ a yɛn niŋ o shɛm. Zaŋ tima. Afa maa ni zaŋ shɛli. Ee, dina zaŋ tima. Mama, ma ba paɣa sulu. Ma di niŋ la aba ma a bi zɔri Naawuni. Jamila, a bi zɔri Naawuni. N bɔrimi ni a ta baŋ ni paɣa yi dɔɣi bia tu ni bia maa doli o maŋ noli. To zaŋ ba lɔɣu maa a miri o yin di wahala hali ni kpi. Ma ba a bi zɔri Naawuni nyɛ maa niŋ o shɛm. Yɔrim zuɣu ka nachimbili ŋɔ ti nyɛri yɛlli ŋɔ. Kum nyaaŋa bɛ garo ya n-lɛbigi baya. Yalamba, yurilim zuɣu Mahamadu lɛbila. Yalamba, o taali nyɛ din yi kuli garo la ya. Yalamba, ya yurilim zuɣu Mahamadu lɛbila. Yalamba. Naawuni tahi alaafee na ka Naawuni lahi zo ti nam bɔɣu ni o daa Alkur'aani ŋɔ domi Alkur'aani maa a daa siɣisiya Alkur'aani maa. To amaa din lee beni ka yɛn yɛli a nyami kpaŋ maa maŋa ka a niŋ Alkur'aani maa hada. A wumya? A yi niŋ Alkur'aani maa hada Naawuni gaafara sheetɔɣani ni o dabari biɛri ni o daa lo o balibu kam di chɛ a, di ku lahi tooi mɔɣibiri ti yɛri ni di nya a nasara. Di zuɣu ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n-tahi ma kpaŋ maa maŋa ka niŋ Alkur'aani maa hadda. A wumya? Di zuɣu ni mali shɛli ni n-tahi m-bala maa. Naam. Yi pun niŋ li biɛla biɛla. Naam, alhamdulillah. N gbaai li niŋ n zuɣu ni. Alhamdulillah. N yi ku bɔri ni di deei, di ti libigami. Allahu akbar, alhamdulillah. N je Naawuni gaafara. Alhamdulillah. Pumpɔŋɔ ŋuna. Alhamdulillah. Ka paɣi Naawuni. To Naawuni sɔŋ a, Naawuni sɔŋ a ka di kpe a zuɣu ni. Naawuni ni o yiko puuni, lala ka n daalifa gba daa ku yɛri ma. N kpaŋdi ma yaandi ka n Duuma Naawuni daa zo ma nambɔɣu n-zaŋ Alkur'aani maa ti ma. Alkur'aani maa ka n gba ʒiri n zuɣu ŋɔ puuni Naawuni yiko puuni. Dini n-daa nyɛ ni suhu n Duuma Naawuni ka ti bo tibili ŋun Naawuni maa sani, ka ŋun Naana ti tali lana ka o daa tahi alaafee maa na. N Duuma Naawuni mi a yi suhiri bɔri alkhairi ka o ti a alkhairi maa ka nyin dee lahi paɣi ŋun Naawuni pahi o m-pahi. Ti mi paɣi o pahi domi o ti ti alaafee la, a bi nya o ni lan zaŋ Alkur'aani pahi ti domi yili ŋɔ ka a naagi Alkur'aani. To ti lahi suhir o ka paɣi o ti ti alaafee n-daŋ ka ti ti Alkur'aani baŋsim n-yi domi a daa bi mi li, a pa baŋ li, o pahi ti baŋsim din pahi ayi m-bala, ti bɔri ata, lala baŋsim maa dini n-nyɛ ti suhiri ni o zaŋ li niŋ a zuɣu ni ka a chana luɣili kam ka di be a sani kamani o ni daa baligi li ti ma shɛm. Di zuɣu Duuma Naawuni niŋmi ti ka tari. Duuma Naawuni ni pali a nia maa, Duuma Naawuni zaŋ li niŋ a zuɣu ni. Di zuɣu yɛtɔɣa shɛli din kuli beni m-bala. Di zuɣu kpɛm ti karim, kpɛm ti karim niŋ nazari. Kpaŋ maa maŋ nazari maa polo, a wumya? Aba. O niŋ Alkur'aan ŋɔ hadi ŋɔ ti nachimbila Abdulhafiz ni o na niŋ Alkur'aan maa hadda maa ti o. Nachimbili suŋ ni paɣasari suŋ ŋɔ ka bɛ bɔri taba. Bɛ lahi bi yɛliya ni bɛ je ka bo yɛla m-bala. Yurilim zuɣu ka nachimbili ŋɔ ti nyari yɛlli ŋɔ. Kum nyaaŋa bɛ gari o ya n-lɛbi o baaya. Yaalamba, yurilim zuɣu Mahamadu lɛbila. Yaalamba, o taali nyɛ din yi kuli gari o la ya. Yaalamba, ya yurilim zuɣu Mahamadu lɛbila. Yaalamba. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Alaafee. N ba fa alaafee. Tiri gatim ka kom yo mali ti ka ti yɛ ti kpɛna ti suli. Ni ŋuni bɔŋɔ, a ni yɛn zaŋ bini tooi kom ti ma sa. nyuya na an deei suhu. Amin. Ka wula lahiʒibu m-bala? A yaa ma ni ko nyuri m-mala ka chɛ ka n gbubi kom ti a ka a zaŋ ti baa ka o nyu pɔi ni nyini. Ka baa ŋuni lee nyu kom ka da? M ba Afa na n deei n suhu. Amin. M ba Afa n yi dani m-bala ka baa. A yi dan wula? M ba Afa n yi dani ku bala. Ka nyɛ yi dan ti nyɛ baa. M ba Afa. Wula ka di kana? M ba Afa m mi o bɔrila taba ka m ma niŋ o m ma niŋ o shɛm maa. Ka daa ninsalinim tuma mi, ka daa ninsali ka bɛ lɛbigi shɛm. Ɛɛn, ninsali m-bala. O dunianima, ka ya ka yi lee chana? M ba Afa ti ku chana. To ŋ-ŋɔ yaa, a ku chɛ ka ti kpe Naawuni yuli n-nyɛ nya wula ka Naawuni di yɛn sɔŋ ti. Domi dama Naawuni ni nam ninsal ŋɔ tibigu pam, ninsal biɛhigu yaɣiya ni bɛ lɛbigi o ba ŋɔ ka o ku lahi tooi labina ti lɛbi ninsala ŋun Naawuni yiko ni. M ba Afa ni bɔri shɛm m-bala, ni pun bɔri shɛm ka chani n chani maa din ka a niŋ maa, di zuɣu m ba Afa a yi chɛ ka ti di man niŋ ma nyɛbisili. Din ŋuna Naawuni yiko ni ti ni kpe Naawuni yuli n-nyɛ nyɛ Naawuni ni yɛn sɔŋ ti shɛm, domi Naawuni nyɛ ŋun niŋdi binshɛɣu kam. Allahu Qadirun ala kulli shay. Naawuni n-nyɛ toora zaŋ chaŋ yɛlli kam puuni. Dinzuɣu ti yi zaŋ ti yɛlli kam zaŋ jɛl o zaŋ chaŋ muɣisigu ŋɔ maa, domi ni kuli lihimi a ni baŋ ni muɣisigu m-bala maa. Ninsal so yuri shiri yɛn nyɛ baaga maa ŋ-ŋɔ. Ni shiri lihi a ninni maa, di wuhiya ni di muɣisa. Ti zaŋ lihi muɣisigu maa zaŋ sɔŋ ŋun kpiɔŋ lan naa maa, n-nyɛ o yɛn sɔŋ ti shɛm. Naawuni yi ku ni o nam puuni mi, o nyɛla ŋun ni zori ti nambɔɣu ka lɛbigi o ti ti. A gbaaya. Subhanallah. Ŋɔ Naawuni ti ti di nasara. Auzu billahi samiil alim. اللطيف الخبير الرحمن الرحيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Duuma Naawuni zom ti nambɔɣu. Duuma Naawuni tim ti nasara ninsalinim zuɣu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون كن انس بإذن عز وجل كن انس بإذن عز وجل. Bani ka mɔra. Dimbɔŋɔ ka mɔra. Afa, a mali ninpiɛnsi pam. A daŋ ti din kara a yaa. A so ni chimsi. Kpaliŋkpaa. Gashiya. Ni deei lifa bee lifaa. M bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ. To zuŋɔ nyin chɛbisi dunia, a chɛbisi pɔhim nti yɛri yaha. Lifa, yaha yina, ŋun nama, ŋun dɔɣa, yaha bɔhim, a ŋma ʒiri. Bɔhi a yɛn niŋ maa, n lɛbigi o ka o niŋ daadam. Ŋun yuli ka a yɛn boli, bee ŋun ka a yɛn ka, bee so din ka a yɛn doli, a ŋma ʒiri. N kanna gari ka tiŋ dahi, man toora, zaŋ ti o. A nya n kana ti yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa, ŋuni ka yi ni tooi mo? Na so ŋun nam ti mini ya zaa, ŋuni ka n du m-ba ka a niŋ ka yɛri maa? O yiko ka yɛn zaŋ n nyaŋ ya. Man toora, m ba ti paai! M ba ti paai! Daga tindaŋ. A ʒiri ko ŋmari maa mana lifa kpiya. Ŋun nya hei. Daga tindaŋ. A gari na moshi. A kai. To dima. Hei. La ilaha illallah. Subhanallah. Baashiya. Ti chama. Jemiya. Jemiya. Subhanallah. La ilaha illallah. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Inna al-batila kana zahuqa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. كن انس بإذن عز وجل. كن انس بإذن عز وجل. كن انس بإذن عز وجل. Ninsal yaɣi ni o ba wɔbiga o naba vuri tiŋa lala n nyɛli ka nyin dee zaŋ a yɛlli kam jɛli ti Duuma Naawuni yɛlli n kan ni tooi moa bari tiya ni di nyɛŋa zuɣu Naawuni pahimi ti zuɣu suŋ Naawuni pahimi ti zuɣu suŋ to amaa ni yɛla din che ka yi za kpe dama a na bi mi binshɛɣu din tahiya na n mi gba ʒimi ka n piribi ŋɔ ti kpɛna ni o yɛn suhila kom n nyu ka n tooi kom ka o zaŋ ti baa o mi va sabinli ŋɔ ka baa maa nyu ka tooi ka o nyu ka n yɛri niŋ lahaʒibu ya bo kom bala bee bo ka o niŋ lala ka o yɛn ni o bɔri kom ka n tooi kom ka ŋun bi nyu ka ti baa ka zaŋmi ti baa ka baa nyu ka tooi ka o ma ni o suhu ni yuri n nyɛ baa maa ni ka baa n bala ka n booi din kana shɛm ka o tɔɣisi ma ka n yɛ Naawuni yiko puuni ti n zaŋli kpɛ na na ti tali lan yuli n nya o ni yɛn sɔŋ ti shɛm yaa maa n dihi tabili Naawuni gafara ŋun Naawuni ni sɔŋ ti ka a lɛbigi ninsal kaman zaya shɛm ŋɔ Naawuni maa mi yiko ni o nam puuni Naawuni labisa na ŋun Naawuni ni daa nam a shɛm to di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka gbaai Naawuni konko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ŋun nyɛ ti daa nabi ti Duuma Naawuni annabi gahindali m-bala ka o tim na zaŋ ti ti kpaŋ maa maŋa ka a gbubi o konko yɛlli n kani. Fun City 1 and 2. Fun City. Ndesanda. Nan da so o ninsal sifani. Quantity 1 and 2. Ti ni ku zo n-gili shɛm ŋɔ maa, ti zo n-gili tarigi m-bala. Di yi ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kul lɛbigu jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa, din niŋ din taagi ŋmana zaa. Di yɛli ni lɔɣu din nyɛli. Nyini n-nya bidib kum ka bɛ tooi timd a. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛvili tarigi shee ka a kul ʒiya maa. O paɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ nasara. Quantity 1 and 2. Ma, o fiɛbimi, o fiɛbila a kpa, a kpa kirekire, a kirekire yaɣiri. To n yɛn yɛla mi Dagbaŋ ŋɔ zaa bukpahinima ban nyɛ bɛ yaa naa. A yi bi mi, nyin baŋ ma. Quantity. N yɛn dim bi varisira, yi ku yɛn dim n timdimi. Quantity 1 and 2. To yɛn yɛla mi a nyɛ niɣi maa n gum a kɔhiri ba chaŋ to naɣ pia ni ayi bela niɣi maa puuni n yɛn yihila niɣi maa. Naa, m ba mi. Hey, bia zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din gari din kana ŋɔ. Quantity 1 and Quantity 1 and 2. Quantity 1 and 2. Mantora Salima Najwa Kumya. Dini n baŋ maa jinkur tuɣi dali mini zumba dini maa ka Ti chamiya, ti chamiya, pa, pa. Jana ala. Kan gba ŋɔ maa pa ehe. Ni sab chimda n-chɛ ka ʒe duɣu kɔŋ bim. Yom pimbili mi ku ŋma bɔɣu lɔŋ ni. Doo bela bɔɣili ni m-pala bia walla. Kanaana fom maaniba. Bɛ nyɛla bɛ niriba ayi n-gumsi gbaai Dagbaŋ yɛliparim puuni. Kanaana nti pahi bia Ona together as maaniba. Bia ni duri ti suŋ ka ninkura tabiri o la zuɣu. Pumpɔŋɔ Kanaana zaŋla dalla Lil Dee n-tabili o maŋa ka bɛ yihila bɛ second common album zaɣ palli garain. Yilimaŋa din be lala album ŋɔ puuni shɛŋa n-nyɛ. Kandada, nsama nguye manama puka. Ka nyiri vɔɣu dede. Kanana from Manua. Kanana, je m'appelle Kanana, eh. Anyirvade mani kuli vaniya. Anyirvade mani kuli vaniya. Anyirvade mani kuli vaniya. Anyirvade mani kuli vaniya. Nintam featuring Lady Subash. Nira pala nintam, nira pala nintam, nira pala nintam, nira pala nintam. Bandal kaniyam mai kaina titi mama. Bandal kaniyam mai kaina titi mama. Mbapi maladang bia, opi matila mprba. Mbapi maladang bia, opi matila mprba. Bandal kaniyam mai kaina titi mama. Jama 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 jama, jama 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 jama. Wama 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 wama, wama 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 wama. Hey, jama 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 jama. Iso kam yimna kati jam. Wama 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 wama, iso kam yimna kati wa. Jama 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 jama, iso kam yimna kati jam. Wama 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 wama, iso kam yimna kati wa. Jama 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 jama. Till fly high. Manba Entertainment. Kanana for Manba, featuring the Lazo. Kanana for Manba, featuring the Lazo. So comes Ayama, so comes Ayama. An ti paai a nyiri vɔɣu dede. Anyirvade mani kuli vaniya. Mani kuli vaniya. Mani kuli vaniya. Anyirvade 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 mani kuli vaniya. Mani kuli paniya. Mani kuli paniya. Ni din paai paai.